Nyob li hnub no peb tau rov qab los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no dua ib zaug ntxiv thiab tsoom mloog sawv daws. Kuv yuav los tham txog peb Hmoob txoj kev ua neej nyob es txoj kev hlub tub hlub ntxhais tsis sib txig sib luag, pub rau peb sawv daws tau paub thiab hnov mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom zoo phooj ywg sawv daws, nej ho rub lub siab ntev thiab qee lub sij hawm rov qab los koom nrog rau kuv, cia peb los mus tham ua ke nyob li ntawm txoj kev uas hlub tub hlub ntxhais tsis sib txig sib luag seb yuav zoo li cas pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog ua ke. Nyob li kuv kheev pom peb Hmoob lub neej txoj kev ua neej nyob mas, yog thaum tseem nyob ua ke es tej ntxhais tej tub tseem nyob dhia rhwb rhees uas tseem yog ib tug hluas, lawv tsis tau npaj lawv lub neej, tsis tau muaj cuab muaj yim, tub los tseem yog tub hluas, ntxhais los tseem yog ib tug ntxhais hluas nrog yus ua niam ua txiv nyob no ces tsis hais tus tub tus ntxhais li yeej txib sib npaug zos, tiam sis cov khwv tshaj hauv lub cuab lub yig, khwv tshaj plaws hauv yus cuab yim neej, tsis hais tej me liaj me teb qav num, yam uas ntau tshaj plaws yog tej ntxhais. Tiam sis qhov kuv pom tau hais tias peb Hmoob txoj kev los ua neej nyob es hlub tub hlub ntxhais tsis sib txig sib luag mas yog zoo li no. Thaum yus tus ntxhais sawv taw tsees hauv yus lub tsev mus ua neej lawm no ces tsis hais cuab yeej cuab tam uas yus muaj xws li liaj teb nrog rau av quas vaj quas tsev rau lwm lwm yam sab nraud, tsis hais tsiaj txhu qoob loo ntau yam, ces yus suav hais tias tus ntxhais ntawd yog ib tug ntxhais ua qhua xwb. Ces yus faib tsis sib txig sib luag rau tej tub tej ntxhais kom ib yam nkaus. Tus tub no mas yus xav tias yog yus tus tub ces txhua yam hauv yus lub cuab yeej cuab tam uas yus muaj ces yus cia tag nrho rau yus tej tub. Tiam sis tus ntxhais no ces yus cia li xav tias yog sawv taw tsees mus ua neej rov tom luag ces yog ib tug qhua, ces yus cia li muab saib qaij qaij qis qis, ces cia li muab tej khoom no ib txwm khwv no ib txwm nrog yus nyob es rau siab ntso ua, tsis hais liaj tsis hais teb tsis hais qoob loo lwm yam, yus cia li tsis muab rau li. Qhov no kuv pom tau tias peb Hmoob tus cwj pwm coj zoo li ntawd. Yog li cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua txhua tus, hais txog peb Hmoob lub neej es hlub tub hlub ntxhais no mas yeej hlub noj hlub haus sib txig sib luag, tiam sis thaum zoo li no ces hlub cais. Muaj ib qhov av twg mas yuav faib mas faib txij li cov tub, tias muaj npaum li cas tus tub ces tsuas tu txij npaum ntawd rau cov tub xwb. Tiam sis tshuav li cov ntxhais yog cov khwv puab khwv peem nrog yus tiv txoj kev txom nyem, khwv iab khwv daw los txog rau hnub lawv mus ua neej, yeej phij cuam tsis tau los yog tias faib tsis tau ib tos ib kaum rau lawv li. Tiam sis los rau nyuv pab cub npas los tsis tias tam sim no no mas tej zaum uas muaj coob tus nws yeej ua tau lawm. Txawm yog faib tsis tau liaj teb av los nws kuj muab nyiaj txog pua pua lab txog caum lab rau kuj yeej muaj coob tus. Tiam sis mas cov no mas coob los tsuas yog tias li peb xuaj ces ib xuaj thiaj ua tau xwb, ntawm ob xuaj ces yeej tsuas yog nyob rau qhov tias kev hlub tub ntxhais tsis sib txig sib luag. Kuv pom tau ntawm peb cov kwv tij neej tsa Hmoob yus ua niam tais yawm txiv, thaum yus tus ntxhais mus ua neej kiag rau tod lawm no ces yus suav kiag tias yog ib tug ntxhais qhua. Ces yus cov tub ces yus suav kiag tias yog cov tub cag tuav ncej dab ncej qhua. Ces muaj yam zoo tsawg tsawg lub liaj tsawg tos av liaj yuav faib kom tag rau tej tub. Tab sis mas tus ntxhais no ces thaum nws nrog yus nyob tseem khwv npaum cas los yus yeej tsis pom thiab yeej cia li tsis faib ib kaum rau li. Tsis hais tej me liaj me teb txhua txhia qhov chaw ntawd, tej me tsiaj me txhu los ib yam nkaus. Tiag tiag lawm txoj kev ua neej nyob, peb cov ua niam ua txiv ua niam tais yawm txiv, tej zaum peb lub siab me thiab siab nqaim los yog hais tias peb tsis xam pom rau tom ntej. Lub neej dhau los pom tau hais tias zoo li ntawd, thiab tsis tas li xwb los peb txoj kev hlub tub hlub ntxhais tsis sib txig sib luag, hlub ib tug dua, hlub ib tug tshaj es tseg ib tug zoo nkaus li cia tus ntawd poob qab. Kuv ntseeg hais tias muaj coob leej ntau tus cov raug mus ua vauv, yus yeej pom tias niam tais thiab yawm txiv lawv lub neej yeej muaj li no rau li tod, tab sis thaum yus mus yuav tau lawv tus ntxhais, nws tsis tau raws li lub siab xav. Hais kiag lo lus pov tseg hais tias niam tais thiab yawm txiv lawv tsuas xam txij cov tub tsis xam txij yus tus ua vauv no los mas. Tiam sis hais txog qhov yuav txib yuav nthe yuav hais sib hnyav loj me no mas txib vauv heev tshaj. Tab sis qhov yuav tau kom ua ib pob es los mus tsav yus lub neej no ces yog cia rau cov tub. Kuv pom tau hais tias nws zoo li ntawd. Yog li kuv muab tham li no rau peb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws, nej xav seb nej ho puas pom li ntawd. Raws li kuv xav nkej thiab kuv pom mas nws yog li kuv tham no. Vim rau qhov lub neej pab cub npas no mas nws zoo li ntawd thiab tej ntxhais mas zoo nkaus li lawv suav tias yog ib tug niag ntxhais mas ua qhua. Tab sis thaum yus tus tub mus yuav lawv ib tug ntxhais tod los ua yus tus nyab, mas yus ho tsis xav li ntawd, yus ho tsis coj li ntawd. Yus ho xav kom tau tsev Hmoob muaj txiag nplua nuj, xav kom tau tus nyab tsim txiaj, xav kom tau tus nyab muaj nyiaj, es yus thiaj li khua nqis yus pob peev, yus thiaj khua nqis yus tes nyiaj mus ua tshoob ua kos rau yus tus tub tus nyab ntawd. Tab sis yus tus ntxhais mus ua neej no ces yus ho tsis xav li ntawd, yus ho tsis ua kom tsim nyog li yus tau tod los. Qhov no mas muab tham rau peb sawv daws xav. Kuv ntseeg tias feem coob yeej tseem coj li no na, los yog tias cov niam tais yawm txiv ntshaw kom tau lub neej zoo, tab sis tsis txhawb lwm tus kom lub neej zoo. Yus txhawb yus tej tub tej nyab lub neej zoo, tab sis yus tsis txhawb yus tus ntxhais tus vauv lub neej zoo. Npaum li hais tias tus ntxhais tus vauv ntawd mas cuag li yuav tsis vam tsis xav. Tiam sis lub neej tam sim no pom tau tias tus tub tus ntxhais los ib yam nkaus. Koj muaj cai nrog lawv nyob tau ib yam, tsis hais tus tub los yog tus ntxhais li. Tsis tau txhais tias tus tub es koj thiaj nrog nyob tau, es yog tus tub tuav ncej dab ncej qhua ces koj thiaj nyob tau. Tus ntxhais tseem ib tug ntxhais qhua mus yuav lawv tsev Hmoob tod los koj yeej mus nyob tau ib yam nkaus. Peb Hmoob txhob xav tus cwj pwm qub qub thiab txhob xav nqaij nqaij, es peb thiaj li yuav to taub nkag siab rau lub neej tom ntej. Hlub tub hlub ntxhais hlub kom sib luag, ib tug thiaj tsis tu siab rau ib tug. Lub neej tiag tiag nws yuav tsum yog li no. Koj faib ib qho rau tus tub, koj yuav tsum faib ib qho rau tus ntxhais. Faib npaum li cas rau tus tub, koj yuav tsum faib npaum li ntawd rau tus ntxhais. Thaum zoo li no tej tub tej ntxhais lawv tsis muaj kev chim, tsis muaj kev tu siab. Thaum koj faib txhij txhua lawm, lawv yeej tsis tu siab, yog lawv tsis txawj coj mus kho lawv lub neej, tsis txawj coj mus phav thab nas lawv lub neej, lawv yeej tsis pov lub txim rov qab rau koj, lawv tsis tu siab rau koj. Yog li peb cov ua niam ua txiv sawv daws, nej tau rov qab los thim xav es hlub tej tub tej ntxhais kom sib txig sib luag. Tus tub los yog yus yug, tus ntxhais los yog yus yug. Nco ntsoov tias tus tub mus yuav lawv tus ntxhais tau los ua yus tus nyab los lawv yeej yuav tsum pab. Peb Hmoob nco ntsoov lo lus tias thaum peb ua tshoob ua kos peb hais tias lawv tsa lawv tub yim los peb tsa peb ntxhais yim. Nco ntsoov lo lus no yog ib lo pem lam ruaj khov. Yog tsa no ces nco ntsoov tias koj yuav tsum phij cuam, koj yuav tsum muab khoom, yuav tsum txhawb nws lub neej kom ntseg. Tsis yog hais lo lus qhuav, hais lo lus tag ces tag xwb. Peb Hmoob feem coob noj tshoob noj kos es noj haus dej haus cawv txog uas pua la npias, noj tshoob noj kos txog ib ob tug nyuj ib ob tug npua. Yog thaum ib tug npua no ces yuav nqaij los ntxiv, yuav nqaij qaib nqaij ntses nqaij nyuj los ntxiv rau ces thwm tau tias yog ob peb tug tsiaj. Tiam sis noj loj npaum li ntawd txog thaum yus muab nyuj phij cab neeg phij cuam, twb tsis thaum kheeb los twb tsis txog nrab ntawm cov nqi muaj khaj, ces nws tsis koob khaj rau peb ua lawm na. Es peb yuav tau thim xav qee yam li no. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Ntawm kuv lub qhov muag los yeej pom, li nej sawv daws paub los yeej pom. Ib txhia cov li feem tsawg los yog tias peb xuaj ntawm ib xuaj ntawd mas lawv kuj yeej ua tau. Tej zaum tus tub tus ntxhais los sib sau ua txij ua nkawm, ces niam pog txiv yawg tom tog tub lawv tuaj, lawv npaj tuaj, tej zaum npaj tsawg. Yus tus ua niam ua txiv niam tais yawm txiv tseem npaj ntau dua, thaum phij cuam yus tseem phij cuam txog pua lab nyiaj, yeej muaj lawm tiam sis tsuas yog feem tsawg xwb. Es kuv thiaj xav muab tham rau peb sawv daws tias txoj kev hlub tub hlub ntxhais, yuav tsum nco ntsoov yus cov lus hais tias lawv tsa lawv tub yim los yuav tsum tsa yus ntxhais yim. Qhov no yuav tsum tau ua tiag tiag. Qhov no yog pem lam, yog yus ntsia yus lub neej tham nab hais tias yus pab tsis tau, ces noj tshoob tham mab das. Cov Hmoob ib txwm pheej hais tias noj li ua neeb kho xwb tau lawm. Tsis thim koj yuav mus noj ntau ntau, yuav mus ua npav xwm ntau ntau, yuav mus muaj nkas muaj teb muaj rooj tog ntau ntau. Rooj tog teb no mas koj xauj tsis txhaum, qhov tias xab nam thij hav hmoo tau neeg li cas koj yuav tsum tau npas cub kom tau li ntawd. Tiam sis kam noj kev haus ces yuav tau txhawb, yog tias yus lub neej tsis txawm peem yuav tau noj me. Nws zoo li no es thiaj li yuav yog yus hlub yus tus tub tus ntxhais ntawd. Txhob xav tias tus tub yog lawv tus, tus ntxhais yog yus tus, yuav mus ua neej rau tom lawv ces yuav tsav rau tom lawv, lawv yuav zoo, tsis yog. lub koob lub npe yuav nrov qhov zoo yog tuaj rov qab rau yus ua niam tais yawm txiv. Qhov no yog qhov npa ham laj laj tshaj plaws xav kom peb hloov. Tiam sis kuv xav tham rau cov tub cov ntxhais, los yog tias koj yog ib tug vauv sam sim, koj niam tais thiab yawm txiv lawv yeej tsis txhawb tsis nyiam koj, lawv yeej tsis pab koj, lawv tsuas suav txog lawv tus vauv, tus tub thiab tus nyab xwb, es tus vauv ces lawv koj txawm mus zaum ntawd los lawv yeej hais kom koj tu siab nrho hais cais kiag tias peb tsuas npaj kom tau peb cov tub, npaj kom tau rau cov tub xwb. Txawm peb tuag khwv lub neej txoj sia tu nrho los tsuas tej tub tej nyab tau, es lawv yeej tsis hais txog koj tus vauv ib los li los koj txhob tu siab. Nco ntsoov hais tias peb kev ua neej nyob, yus pom cov laus ua tej niam tais yawm txiv ua rau yus tab sis yus txhob ua rau yus cov. Qhov no muab dab neeg tham tuaj tawv qhia rau sawv daws. Yus tej yus yug tau los yuav tsum hlub sib txig sib luag. Dhau ntawd ntawm niam tais yawm txiv tej ntiag tug tej ntawd lawv tsis muab rau yus los txhij peem. Yus mam khwv mam puab mam peem. Tau me yog yus tug, tau ntau yog yus li. Thiaj li tsis muaj leej twg yuav hais, tsis muaj leej twg yuav txeeb. Yog thaum yus a xais lawv muab lawv phij cuam lawv tej uas khoom lawv muab, tej nyuag liaj teb lawv faib. Yog hnub twg txawj ua lub neej ces tej zaum yuav tag, tab sis koj tsis txawj ua lub neej tej ntawd lawv txeeb tag nrho rov qab. Twb tsis hais yog thaum yus yog ib tug vauv lawv twb tsis nyiam, liaj teb luag twb tsis faib, txhua yam txhua tsav luag twb tsis pam rau yus, twb tsis phij cuam rau yus, tab sis txog thaum kawg yus los ua yus lub neej rau siab ntso khwv puab khwv peem, yus khwv yus lub neej hloov hlo zoo. Es yog hais tias thaum zoo lawm tab sis yus khub txij nkawm muaj lus sib cav sib ceg hais lus tsis sib haum, thaum yus lub neej ho mus tsis tau, lawv twb tseem xav tuaj txeeb tag nrho yus lub neej thiab. Lawv twb tsis pom hais tias thaum lawv twb tsis phij cuam dab tsi, twb tsis muab dab tsi, tab sis txog hnub no lawv tseem xav tuaj txeeb tag nrho. Qhov no yog npa ham laj laj tshaj plaws. Es nco ntsoov tias yus khwv tau li cas siv li ntawd, yus khwv puab khwv peem ntawm yus lub laj lim tswv yim plab plaws tau li cas ces yuav li ntawd, thiaj tsis muaj nuj muaj nqi, tsis tshuav nuj tshuav nqi rau neej rau tsav. Nco ntsoov tias lawv phij cuam ib tug nyuj, ces lawv tsuas muab tus nyuj ntawd rau koj kom lawm hnub lawv tus neeg tuag koj hu lawv rov qab tuaj tua xwb. Tsis yog hais tias yuav muab pub dawb rau koj, tsis yog muab coj los rau koj chiv ua lub neej. Lawv tsuas yog muab faj seeb cia rau thaum lawv tus ntxhais tuag, lawv tus neeg tuag, es kom koj muaj nyuj tua rau xwb. Tua hu lawv rov qab tuaj tua lawv tus nyuj rau lawv tus neeg. Nws zoo li no, peb Hmoob txoj kev ua neej ces zoo li ntawd kiag na. Es muab tham li no rau cov vauv sam sim koj nyob rau xab tha nab kas niam tais yawm txiv tsis nyiam, lawv yuav muaj liaj muaj teb, muaj vaj muaj tsev, muaj av pes tsawg tos, lawv tsis faib koj los txhob tu siab. Txhob ntshaw es yeej meem peem li koj peem tau, yeej meem tawm li koj tawm laib, yeej meem khwv li koj khwv tau, es thiaj yog koj tug koj li. Txog ib hnub twg yus tus poj niam yus khub txij nkawm ib los pa nqus tsis tuaj, muaj los ho tua, tsis muaj los puam chawj, muaj los hu, tsis muaj los tsis hu. Qhov no yog qhov thiaj tsis ua teeb meem rau yus. Es muab tham li no rau cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov vauv tab tom sam sim nyob rau qhov luag tsis hlub, luag tsis suav tsis xam, luag suav txij cov tub, luag tsis suav txij tus ntxhais. Kuv yeej pom tau tias muaj coob tus lawv yeej nyob rau qhov no, lawv yeej tu siab rau qhov no. Tej zaum yam yus nqis peev yus pab lawv tseem pab tshaj, tiam sis mas txog thaum kawg yus yog ib tug neeg phem tshaj. Yeej muaj, tiam sis txhob tu siab rau tej yam li no. Yam uas koj pab mus lawm koj cia li pab txaus siab dawb paug pab rau yus niam tais yawm txiv neej tsa dab laug. Qhov no kuv hais ncaj qha qhia rau sawv daws li ntawd. Es xav kom tej niam tej txiv tej phooj ywg sawv daws yuav tau hloov qee yam qee tsav. Es nco ntsoov tias yus tus tub tus ntxhais ces yog yus yug. Yog koj hlub koj tus ntxhais ces yeej meem txhawb yeej meem pab rau lawv. Lawv xav hlub lawv xav uas ua neej nrog rau kom txog hnub kawg ces yuav tsum koj txhawb. Yus tsis txhawb yus niaj hnub uas thau li yog yus niaj hnub muaj tiam sis yus tsis muab rau, muaj tiam sis yus tsis faib rau, es yus pheej niaj hnub hais kom lawv nyob lawv ua neej tiv txog kev txom nyem sib hlub, es yuav ua cas muaj tau. Zoo li lub cub tawg, rauv tau yus tsis ntsaub leej twg yuav ntsaub, rauv tau yus tsis tsij leej twg yuav tsij. Zoo li tsob tsawb yus cog tau yus tsis npoog leej twg yuav npoog. Nws zoo li no, txoj kev ua neej nyob mas nws zoo li ntawd. Es kuv ntseeg thiab ruaj siab tias kuv hais ob peb lo lus no los yog tham cov lus no, yuav yog ib co lus ua rau cov neej cov tsav cov niam tais yawm txiv yuav xav thiab ntaus nqi tsis zoo rov qab rau kuv. Tiam sis kuv tsuas tham li lub neej tseeb tiag, tham li lub neej pob cub npas, lawv sawv daws peb sawv daws siv. Es nco ntsoov tej tug qauv zoo li no txhob xyaum na. Peb txheej tshiab ntawm no nco ntsoov tias peb hlub tub hlub ntxhais, hlub sib txig sib luag, txhob tseg ib tug hlub ib tug. Hlub tus tub li cas ces yuav tau hlub tus ntxhais li ntawd, thiaj li yuav haum, thiaj li hais tias vaj huam sib luag. Tus tub tus ntxhais los koj yuav tsum hlub, lwm hnub tsis paub tias koj yuav mus nrog tus tub nyob los yuav nrog tus ntxhais nyob. Tej zaum koj tus tub mus tau tus nyab tsis tsiv nyaum nyaum koj nyob tsis tau, koj ho tus ntxhais mus tau tus vauv siab ntev koj mus nrog lawv nyob tau. Qhov no yog qhov lub neej pem suab koj tsis pom, ua neej qi muag nti. Es peb yuav tsum tau xyaum tej yam li no coj los coj rau peb lub neej na. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws thiab. Peb mam rov qab los sib ntsib dua na. Sawv daws nyob zoo.